Ih hnoi maaih kuv hnoi kuv ziangh hoc yie mingh liuz, ih hnoi mbuo jiex hnyangx yiem wuov Tien Waangh Lingh mingh wuov oc. Mbuo yiem wuov zoux duqv deix nzung lo haaix daaih, ih hnoi gapv daaih fungx cuotv naaiv YouTube bun mbuo yietc zungv mienh muoz tengx jienv mangc oc. Mbuo ndau wuov laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc ndau wuov muangx nzung nyei mienh, mangc naaiv fim nyei mienh. Laengz zingh yietc zungv baengh orn yiem naaiv jiex mingh. Mbuo bieqc naaiv siang-ninh siang-hnyangx siang-fuix daaih, dauh dauh baengh orn cingx gitv oc, maiv zei maiv naanc. Laengz zingh. Biaux ninh aac, youc jiex nyanc liuz loh, siang guix loh naaiv, youc bieqc o daaih loh. Yiem nyei naaiv zuangx o mienh naaiv, nzoih jiex nyanc fuix loh, nzoih naaiv daaih gapv zunv nor miuc-dorngh aqv o, biaux loh. Daaih taux tin-guangc lingh miuc nyei orn o, siou naaiv hungh buoz gengh o, duqv yaac maiv o gong o. Maaih zeiz naaiv, maaih naaiv, naaiv fuqv biouv nyei fuix o. Nzoih loh jaax, baaih cuotv loh, fuqv faix loh, tin loh. Daaih jaa naaiv, ziepc zeiv naaiv, daaih baav nzuonx mi'aqv, kuv loh. Baaih lorh tin, baaih fuqv, baaih baengc o. Tin-Hungh aac, ceix fuqv naaiv yaac zuangx yaac duqv loh. Daaih bieqc naaiv ninh gorngv gorngv duqv baengc o. Ziux gouv Iu-Mienh naaiv ziepc nyeic fingx oc. Ninh naaiv dongh feix gueix duqv baengc oc. Loz oc, laengz zingh oc mbuo, laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv muangx, yietc zungv mangc, lomh nzoih baengh orn. เดือนหนึ่ง วันที่ 26 Mbuo mienh naaiv da'nyeic hlaax 20 Tết. Mienh camv nyei oc ih hnoi. Yangh sieqv yaac maaih zorng nzoih mienh siqv nzengc. Zanc deix mbuo mbenc biouv lo haaix. Naaiv nor zipv nor hmuangv mienh ong-taaix. Mbuo zoux gong nyei mienh duqv nzuonx ndaam geh wuov daaih wuov, faaux daaih zuov jienv ndaam geh aqv oc. Faaux aqv, mbuo taux ziangh hoc aqv oc. Mbuo daaih aqv oc, mbuo ndaam geh wuov deix wuov loc. Zanc nzuonx ndaam mbuo loc ndaam geh wuov deix wuov faaux daaih nyei tiangx naaiv. daaih hnaangx. Ong sieqv dorn huaav bung zorc dorn. Hello, check, one, two. Naaiv speaker faix daaih lengh gorx dorng nzengc yaac maiv haiz. O, mv norm ninh mbuo yiem ninh maiv gauh mbui maiv nyei oc. Ninh mbuo gauh mbui. Naaiv zuqc longc deix qaqv nauc nyei. Ok, mienh muoz, gorngv hingh deix wuov, aengx duqv nor zueiz jienv yaac duqv nyei oc. Zueiz jienv yaac duqv nyei, souv jienv yaac duqv nyei, yiem mienh muoz mbuo ganh eix oc, mienh muoz aac. Mbuo ndau wuov ndaam geh wuov deix, huing dangh juqv nzunc liuz mbuo daaih zoux mbuo nyei jauv-louc mbuo mingh ndaangc douc. Naaiv ninh mbuo huing yangh jauv longc siang-hnyangx. Yietc zungv caux jienv huing nor, ninh mbuo gorngv. Siang jauv hoc siang-hnyangx, huing hoc siang-hnyangx. Norm ziangh hoc baaix hnyangx. Ok, mbuo taux buov ninh buov, buov hungh oc. Buov hungh ninh jiex naaiv zorqv zeiv daaih. Dongh mbuo nqa'haav baengc zeiv daaih wuov, ga'naaiv buov hungh. Yiem buov oc, yiem buov. Hungh yiem buov oc, hungh yiem naaiv, hungh yiem naaiv oc. Mbuo taux naaiv zorqv hungh yiem naaiv. Yiem zorqv buov ninh, yiem buov, buov ninh. Zorqv buov, buov ninh jiex buov oc. Jiex buov ninh zorqv zeiv, zorqv zeiv maengc. Zorqv zeiv liuz mbuo njiec ndiev, maaih njiec ndiev, njiec ndiev maaih. Ok, zorqv hungh nyei naaiv oc, hungh nyei naaiv, hungh nyei naaiv. Zorqv buov jienv liuz jiex bung zorqv zeiv, zorqv zeiv liuz njiec ndiev oc, njiec ndiev, zorqv zeiv liuz njiec ndiev. Buov, buov, buov jienv liuz jiex bung, jiex bung, jiex bung oc, jiex bung zorqv zeiv, zorqv zeiv liuz njiec ndiev, njiec ndiev maaih ndiev. Zorqv zeiv liuz njiec ndiev bung, njiec ndiev bung. Ok, hungh nyei naaiv oc, hungh nyei naaiv oc. Buov jienv liuz, mingh bung zorqv zeiv, zorqv zeiv bung liuz njiec ndiev, njiec ndiev. Hungh nyei naaiv oc, hungh nyei naaiv oc. Zorqv buov liuz hungh jiex bung zorqv zeiv. Ok, zorqv zeiv liuz mbuo, mbuo njiec bung, njiec bung. Yie bun jienv zeiv liuz heuc ninh mbuo mingh bung. Ndortv jienv zeiv daaih baaix hnyangx. Ok, ok, mbuo duqv zeiv deix, mbuo nyapv jiex naaiv, nyapv jiex naaiv, jiex naaiv, jiex naaiv, jiex naaiv. Ok, ok, yie naaic, yie naaic. Ok, meih gunv maaih jienv. Meih mbuox jienv ninh mbuo heuc ninh mbuo mbaih jienv faaux. fatv deix ndiev naaic go haic, go jiex naaic aqv. Ok. Mbuo daaih. Faaux taux naaiv daaih, faaux taux naaiv daaih. Ok. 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 Mbuo mv dauh deix mupv yietc deix naaiv, yietc naaiv, yietc naaiv. Daaih yietc naaiv. Ok. Ok, mupv jienv daaih, mupv jienv daaih. Mupv jienv daaih. Yietc dauh, yietc deix mv dauh. Ok, mupv jienv faaux, mupv jienv faaux. Yietc deix mv bung, yietc deix mv bung, yietc deix mv bung fatv deix, fatv deix. Mv gaengh bung hungh. Jaa lomh mingh wuov jiex, yaac wuov jiex bung mingh, jiex bung. Ok, mupv jienv. Close, close. Young man, I don't see you long, long time. You don't move jangx duqv yaac. Okay, good, good. Fatv deix, jiex mbaih nitv fatv deix. Jiex mbaih nitv mbuo fatv deix. Ok, faaux mbaih nitv fatv deix. Faaux oc, faaux jienv nor fatv deix oc. Jiex mv buih jienv fatv deix, jiex mv buih jienv. Mv bung go haic nyei, jiex wuov oc, jiex wuov fatv deix oc. Go haic jiex wuov fatv deix. Ok. Ok, faaux oc, faaux oc, faaux jienv fatv deix oc. Ok, ok, come closer, closer over there. Ok. Haaix nduqc baac? Ok, yaac huin cuotv oc. Huin cuotv ndiev bung oc, huin cuotv ndiev bung. Ok, huin turn around, go to south side. Yeah. Ok. Ziangx aqv saah, ziangx liuz mbuo baaix aqv oc. Mbuo gungx huv maengx nyei naaic. Naaiv yie bun ninh mbuo mingh gorngv waac. Cuotv daaih oc, daaih oc. Ok. Ok, mv zuqc baaix oc. Baaix wuonv, mv zeiz nyei. Baaix fuqv, baaix loqc, baaix jiem, baaix nyaanh, baaix heng, baaix wangc, baaix naamh, baaix nyouz. Gorngv baaix nzuonx gorngv cong-mengh, baaix nzuonx mienh liz, baaix nzuonx siouc nyuonh borqv nzuonx japc zaangv, baaix nzuonx cin fuqv maanc loqc, baaix nzuonx haauh guaang, baaix nzuonx njang fing njang soqv, baaix nzuonx cong-mengh fuqv buonc, baaix nzuonx bun meih mbuo yietc hnoi lunx deix, i hnoi lunx deix, bun ninh nqoi beih ziangv nyuoqc. Gorngv wuov nzuonx nunc ziangh sang, bun meih mbuo ndaauh ndaauh zeqv minc hongh, bun ninh yietc hnoi lunx deix, i hnoi lunx deix, bun ninh baaix nzuonx bun mbuo benx fin duqv doz, bun mbuo mv lauh aqv, mbuo benx fin hnangv fin-mienh oc. Mv lauh mbuo mv zuqc nyanc hnaangx aqv, mbuo hnopv nongc hnangv. Bun ninh ga'sie mv maaih nqaiv benx fiou-zoih, baaix nzuonx cin fuqv maanc loqc, baaix heng baaix wangc baaix gitv baaix leic yietc ninh biei gueix, mv maaih zeqc mv maaih naanc oc, longx oc, cin baeqv gitv. Baaix puv yaac se baaix hengh baaix wanc, baaix ginv baaix leic baaix nzuonx yaac se mienh ding, gorngv dorngh mienh kuv gorngv hoz baaix nzuonx yaac se ciou, cong-mengh fuqv buonc baaix nzuonx yaac se zienh sou laaic batv batv dauh laaic ceiv, hoqc sou yaac duqv kauv nzaangc yaac yunh, baaix nzuonx yaac se ziouc daaih liouh laah jin, junh seiv yaac se baaix nzuonx yaac se zunv daaih baaix hengh baaix wanc, baaix fuqv baaix loz baaix jiem baaix nyaanh, baaix fuqv baaix loz baaix jiem baaix nyaanh hmz bieqc, gorngv baaix fuqv baaix loz gorngv jienv mienh. Naaiv ih hnoi naaiv mbuo daaih baaix fuqv baaix loz nzengc aqv. Ok, meih mbuo huin wuov ndiev yietv baaix liuz guinh faaux dieh bung baaix oc, baaix 12 nzunc. Yietc hnyangx bieiv gueix 12, 12 norm hlaax baaix 12 nzunc. Baaix nzuonx dong bung, naamh bung, fai bung, baqv bung, jouh zoih siang-eix. Baaix nzuonx cin fuqv maanc loqc dong bung, naamh bung, fai bung, baqv bung. Baaix nzuonx haac se domh heng, domh wangc, domh gitv, domh leic. Baaix nzuonx cong-mengh lienh liz, baaix nzuonx gorngv wuov siouc nyuonh japc zaangv. Baaix nzuonx kuv naamh kuv nyouz, baaix nzuonx kuv sorng kuv doix. Baaix nzuonx haac mv maaih zei mv benx naanc, yietc cing baeqv gitv yietc hnyangx biei gueix. Mv maaih zei mv benx naanc oc. Lomh nzoih domh heng, domh wangc, domh gitv, domh leic, siang-hnyangx bieqc daaih, gorngv siang-fing nzuonx ziux, siang-songv nzuonx houc, dauh dauh naamh heng nyouz wangc oc.